Peninga kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka ke sekali tu. Sekali tu aku deka nusi ke kitai siti cherita. Cherita ti jarang digaga kitai mensia tauka jarang digaga kitai Iban. Bisi pelaba ka aku tang ka kitai mayuh enda nemu laban menua siti menua siti deh enda nemu bansa bukai bisi ke enda baka tu. Cherita tu bekaul enggau ngangkatka sentubung iya ke udah ditumbak ba dalam tanah tauka ba pendam dipindahka ngagai pendam baru. Nama kebuah iya dangkat laban jalai ke ka digaga orang suba iya nya Pan Borneo betul bendar tak jurus lalu nuju pendam besai sida semenua nya. Nya alai suba perintah berunding enggau sida iya ngangkatka semua sentubung ke bisi ba pendam lama dia lalu dipindahka ngagai pendam baru. Nya ke nya suba tang perintah bisi mayar pampas lalu nyediaka sentubung baru ti nyema sentubung ke lama nya udah buruk, udah repuk baka nya. Nyadi bekenang ke pengawa ngangkatka sentubung kitai nyebut dulu bekaul enggau tukang sengkubang tu tadi. Nyadi tukang sengkubang tu iya nya bansa Cina. Enda tau sebarang ke orang ke engkubang tu enggai kalah ayu, enggai kalah bulu. Kenya ke nya tadi. Nadai ga kitai ke tubuh rumpas baka tu tau megai bangkai orang ke udah mati betaun-taun ngena jari kusung aja enti nadai penemu dinding bulu ke kering tebal ke chukup amat sebedau ngereja pengawa tu. Bisi lapan tauka 10 iku pia sida ke gawa ngereja pengawa tu tadi. Siku deriba mai van nyadi sentubung ke agi puang dua iti dalam van nya dibai iya tiap-tiap pagi iya mai sentubung puang nya tadi. Enti nyema sentubung nya dikekat tumbak seri nya udah ditumbak sereta repuk tak jai buruk au. Nya alai sentubung baru nya sigi disedia lalu bangkai orang ke ba dalam sentubung ke buruk repuk nya tadi ditanggung lalu engkah ke ba sentubung baru nya tadi. Enti nyema duit ti sentubung ke dibai iya pagi nya nyudah dikena au iya nikal baru ngambi duit ti daging sentubung ka dikena nyimpan tauka naruh bangkai iya ke ditumbak di engkubang sida nya enti sentubung iya jai. Enti meka mekang pengawa enda ga bai pulai baru ga sentubung nya tadi nganti ke pegila berumai nyekia baru ke nya ke iya. Nyadi, ari ti keterubah sida ke nyerungkai pendam nya. Pukul lapan pagi, nang sigi udah datai sida iya. Pukul 7 setengah sigi udah dia. Semua orang udah nganti bala Cina nya ke datai. Laban pengawa tu nadai kala dikereja orang ba menua nya. Nyadi, mayuh meh orang serantau menua sida nya datai kia meda. Udah ke berandau enggau bala sida tuai sida dia, dia Cina nya lalu madahka deriba piko deriba kubi nya ngasuh mungkal nyengkubang pendam ti iya keterubah. Haa tiga hari pengawa udah nyadi. Bisi 14 iti lubang pendam pia udah dingkubang sida iya. Lalu. Pindah ngagi pendam baru kin. Lubang pendam ke di tumbak sida nya tadi ngulih ke sentubung nya udah temu. Lamun sida iya baru meh ngena tanah enda iya ngelak kusung baka nya. Tiap pagi sebedau ngepun ngereja pengawa sida iya endang begenselan minta pemendar nyengkubang pendam nya dulu. Nya nitih ke chara sida iya nya bala peninga. Au enti bala baka sida Cina baka ni chara sida iya semayang ti baka kitai baka ni chara kitai miring aa baka nya nya tadi tiap tiap pagi sebedau ngereja pengawa nya. Pama nyudah penuh sentubung duit ti ke baru nya tadi anjung ka ngagi pendam ke da baru din. Nyadi ba pendam baru din. Bisi siti da agi kubi nganti awak ke enda muai masa muai hari sida nepu entubung ke tanah alu ngelamun iya baru. Nyadi ko sida iya sentubung ke baru nya tadi pama iya udah tepu ke bangkai dalam nya dia deh sentubung nya dibalut ngena plastik, plastik ke burak nya udah nya baru nepu dalam lubang udah nya baru nimbun iya ngena tanah. Cina ti nyadi ketuai nyengkubang nya tadi sigi madah iya. Tumu iya madah ngagi sida iya serumah. Sema pegila deka nampung pengawa nyengkubang nya baru, dia iya ngasuh besedia. Nyadi ti baka lemai legi, chunto la bala peninga. Sebedau Cina nya pulai iya madah baka tu iya. Nyadi kami pegila deka nyengkubang ngetu pendam tu, pendam tu, pendam tu, lima iti pendam tu. Sapa kita ke bempu bala apai indai ke anak ke empu pendam tu, kita nganti ditu pegila. Kenya ku Cina nya. Nyadi kita ke bedau datai begintir pendam bala kita enti kita enggai enggau enda ngawa tang orang ke empu pendam ke ka disengkubang kami tu pegila mesti bisi ba ditu nyaga ngemata awak ke kita meda pengawa kami tu. Pia ku Cina nya madah ngagi orang ke bempu pendam nya. Laban ba dalam cherita tu ukai semina pendam orang besai tuai, bisi mega pendam nembiak mit ke mati ke lebih sepuluh taun baka nya au sentubung udah repuk apa nama semua udah buruk. Au nama nadai dipeda meh tulang apan nama semua nya tadi au mina kereban kereban baka baya nya aja nya dipeda nya tanggung. Nyadi hari siti dia deh sida iya datai ba pendam siku niang aki manang. Niang aki manang tu. Lama iya udah ditumbak ke orang ku jerita. Nang sigi manang ba asal menua nya empu. Nyadi ko sida iya nusi. Laban ke bisi enggau meda dia deh maya Cina nya ke ngubang pendam nya. Tebalit tunsang pendam uhh sentubung niang aki manang tu tadi. Tunsang bekeni beketu. Nyadi pala iya ditanam muak kaki kitai. Kaki iya ditanam muak kepala. Lalu ba pala iya diengkah ke siti tajau. Pia ku iya. Nemu kita ti kaku tu bala peningau kai enti ba pendam tu bebaris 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 pala kitu magang-magang kaki kin. Nyadi ngemanang tu kaki kitu pala kin. Nya ke reti ne tadi. Lebuh maya sida iya suba puh sebedau gawai ngupas pendam meri utai makai nganyung pemakai meh dia deh uhh tajau ke ba pendam aki manang iya tadi kai enda bisi tajau. Selalu penuh ai selalu alai orang empunga semua ba ai tajau nya besampi mapa nama semua. Nyadi sehari nya lebuh maya sida ke nyengkubang pendam manang nya dia China tu bisi mesan iya. Nadai kala ga China nya mesan baka nya ngelama tu sekumbang sida ke udah nyengkubang mayuh pendam. Tang datai maya ka nyengkubang pendam aki manang nya dia China tu madah. Madah agi semua orang ke bisi ba dia. Enda tau anang sesekali ngambi gambar tauka video lebuh maya sida iya ke nyengkubang pendam aki manang nya tadi. Pia ko Cina nya madah enda nemu meh engka Cina nya bisi penemu kini bisi ngasai ke utai nya nya baka nya. Udah ke tembu sida iya ngadu ke pengawa pendam niang manang nya tadi nyadi hari siti mindah ngagai pendam sepiak. Nyadi ba pendam sepiak nya pendam siku ini tuai orang ke udah tuai amai. Wakil ari sida sebilik nya bisi. uhh siku indu ke benama Umang. Umang tu dia meh tadi bediri enggau orang meda kubi nyengiar ke semin pendam niang ini iya. Pengudah semin ke ba tanah nya diar ke regang nisan ke ba atas pala semin tadi pan diju ke kubi nya. Nama tumbang meh ke nya nya tadi regang nya tadi. Udah nya lalu begadai gadai gadai kubi nya ngerumbak ngerumbak tanah pendam nya. Enggai ke sentubung niang ini umang nya legi enggai kena mata kubi nya. Udah mumbah sepenalam tanah dikerumbak udah nya empat iku ari kuli Cina nya tadi pan lalu nurun ke baruh kin nyangkul tanah nya. Awak nyamai sida ngulihka sentubung nya. Changkul changkul sida iya sekali tas metuk munyi kayu sentubung ngini umang nya tadi. Sida pan lalu ngeluit sentubung nya laban sentubung niang ini umang nya udah repuk nang sigi deka diganti enggau sentubung ke baru. Sentubung ke baru nang sigi udah sedia nya dia. Umang tu iya. Ngerakam tauka ngambi gambar tauka ngambi video lebuh maya sida ke ngeluit tangkup sentubung niang indi umang tu tadi. Pengudah meh tangkup sentubung nya tembu diluit. Peda tanya ngena meh sida keruntu pala tulang niang ini iya tadi laban ke niang ini iya nyudah 15 taun pia ke udah mati dah tumbak dalam tanah dia. Bepun ari keruntu pala iya ditusun baru ba sentubung ke baru au ambi kerubung pala nyengkah menda manah da nya jari da nya tulang-tulang dada iya kaki pah tusun menda manah. Udah meh semua tulang nya ditusun. Sida kuli entadi pan lalu niki ke atas magang-magang tubung baru nya pan lalu ditikup tanah entadi pan lalu ditimbun orang baru lubang nya tadi. Nyadi semin tauka tiang regang ke dijuk kubi keterubah tadi tu bala peninga nya dulu tepu dalam kin udah semin tepu magang-magang nya baru sida iya kubi nya lalu nimbun ngena tanah. Nama deh. Rata baru meh tanah nya dia ku cherita. Nyadi mua ke lemai udah dua iti sentubung nya penuh nya baru bala Cina nya tadi nganjung agi ke atas bukit kin sentubung alai pendam baru sida iya. Laban pendam baru nya bukit tinggi sepengudah ke tembu tumbak dia sida umang sebilik tadi pan nyau ga pulai. Nyadi umang tu pulai iya lalu berumban-rumban ga masu kaki masu jari iya deh nya tama ke bilik nyingkau tula iya disanggit ke iya ba lalau tangga iya pan lalu beguai ga mandi meresi tubuh diri laban ke selemai-lemai tadi angat bedin dep ni peluh agi. Pengudah iya mandi iya lalu makai ga sida sebilik. Maya nya pukul 8 malam pia meh agi tumu. Ya pansut ke ruai. Bisi ga orang ruai dia dua tiga iku duduk di ruai dia. Maya ke duduk ba bangku kaki lima dia tadi. Dia ibu bilik sepiak nanya laban ibu bilik sepiak nak enggau laban enggau sida iya udah dulu di di intu ditumbak dipindah ke pendam baru. Nak enggau iya sehari nya. Pedai bisi umang duduk ba bangku kaki lima. Mayuh entubung nganjung orang ke atas ke enta demang, pia ku ibu iya. Umbas iya agi ibu bisi ngelima iti sentubung pia nyengkaum sentubung niang ini. Au pama enda ga ulih kita sehari tu. Pia ku ibu Lendang. Nama enggau sentubung niang ini nun tadi agi manah meng bedau bedau repuk bedau buruk. Tukar sidai baru sentubung niang ini nun tadi. Pia ku tanya ibu iya. Ni nya agi manah di ibu. Ndi ga nemu utai 15 taun dalam tanah din. Nama tebererak magang utai nya tadi pengudah ke diluit sida iya. Tukar baru meh nya ngena sentubung baru. Bisi ku ngambi video tadi ari pun sida ngeluit nyentuk ke ambis nusun tulang ba sentubung baru. Ke meda di ibu. Pama di ke meda kitu di ke mantai ke ti. Pia Kumang ngepai ibu iya. Nama deh anan ne beguai-guai meh ibu iya tadi mansang duduk ba kati nama nya bangku panjai kaki lima dia tadi. Ni iya mang ji bantai kai ku meda iya. Pia ko ibu iya. Udah nya dia Dumang tu lalu ngiga ga ba album galeri telefon iya. Haa tu iya ibu. Anang guai ku nekan ketua. Kumang. Tekan iya de video nya tadi. Peda tengah nyadi video nya. Tekan iya gambar bekenya ga. Pulai ke baru masuk ka baru tekan iya baru video nya tengah nyadi main. Utai entau bepetir warna gadung. Au. Ari pun nyentuk ke ambis nang enda ulih dipeda video nya. Ii, nyelai endar utai tu kumang. Pulai ke baru ke telefon ni kia baru ngia, tekan nya baru enda ga video nya ulih main. Enda gambar nya tak lain. Kerabur-kerabur gaya gambar tang enti iya ngingat kediri tadi ba din terang endar ga nya. Au. Nama seduai balu perening pangan diri ko jerita. Gambar enggau video enda ulih dambi. Enda ulih enda ulih dipeda seduai iya. Biak Dumang tu nguji nekan gambar ke bukai, nguji nekan video ke bukai, video kati diri sida nginti penemu ulih ga nya. Gambar-gambar bukai ulih ga nya tang meh. Video enggau gambar sida iya ke nyengkubang pendam nya tadi enda ulih. Eh. Awak ke mang aram mulai kediri tua ke bilik kin. Tak lain asai tu ga gelesi asai isi. Pia ku ibu iya, seduai pan nadai betangguh agi alu sereta angkat ari kaki lima nya alu nyau berumban-rumban tama ke bilik kin. Sapa enggau nuan berandau tadi mang? Pia ku indai iya. Nanya Umang ke baru nuduk kediri ngimbai bilik besai dia. Sapa ibu lenda nya mih indai. Iya ke meda pengawa kitai ba pendam tadi. Nya utai ke dibantaika aku video enggau gambar nya. Tang meh nyelai endar agi indai tang ai nyadi dibuka gambar enggau video nya. Bepetir. Utai bukai ulih ga dipeda tadi nya aja kena ulih. Pia ku Umang madah ngagi indai ke duduk ngimbai indai ba tisi iya tadi bilik besai sambil ke meda TV. Nya mih nuan Mang laban ke nuan nadai enggau. Cina nya bisi madah sehari nya lebuh sida ke nyengkubang pendam niang aki manang. Cina nya madah enda tau ngambi video, enda tau ngambi gambar. Aku enda gingat mekat nuan dulu tadi laban ke nyu kiruh badu ke utai. Pia ku indai iya. Em, awak ke indai dah padam ku gambar video tadi. Geli nyimpan nya. Pia ku Mang ga. Nama pegila enggau rekin baru deh mang. Ngulu ke orang bedin deh. Pia ku indai iya nanya. Au, kin baru mah ku indai. Enggau orang ngemata ke endam niang apai biak seberai nyin pagi pegila. Cina nya tadi udah nyebut udah mekat ka nyengkubang pendam sida pebiak nya tumu pagi. Pia ku Mang. Seduai iya nadai ga jaku bukai beh lunga-lunga meda TV ngantuk gali tinduk mbilu sai dia. Nyadi pagi nya baka selama ga sida iya enggau orang ngemata ke pendam di Sengkubang ngena kubi nya tadi. Mindah ke bangkai sereta tulang ke udah lama mati. Sepengudah sida ke bepengarap lama miring genselan sereta sida pengarap baru besampi nitihka sembiang penau dirimpung, dia deh bala tukang sengkubang tadi pan alu berengkah ga ngiarka semin enggau regang pendam nya. Datai ba pendam siti, kerumbak sida iya ngena kubi. Udah nya sida kenang gawa ngangkatka lungun nya tadi alu berengkah. Nyangkul tanah nya. Sekali dinga semetup bunyi mata changkul kena papan sentubung. Sida perlu ngeranjai-ngeranjai tanah ke bisi ba atas sentubung tadi ngena jari awak ke nyamai deluit lagi baka ke ngelama tu, ku iya. Nyadi maya nya niang ke bempu pendam tu agi baru amat ku jerita baru tiga taun udah parai. Kira ke agi baru meh nya. Luit sida iya mimit ti nya tadi tangkup lungun nya luit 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 dia meh maya udah di ulih luit magang sida iya pan lalu seretai ngangkat ke pintu sentubong tadi ik udah diluit sida iya. Peda talu nyengenda mua niang ke gali dalam sentubung nya dipeda bala mayuh ari atas. Peda bala ibu ke degi-degi ba tisi dia pan alu berumban nyapai perecha ke udah dilempai ke ba berang ke dibai ari rumah tadi. Laban lebuh sida iya ke ngangkat ke tangkup ne tadi dia ditebau but tang ngesuh alu nempuh. Ngemenuh ka alai nya dia, ku cherita. Pemau nya nibuh disebut sema ku jaku seput ka sintak pangai nyadi. Kesuh ke enggai menyadi angin ba palan pendam nya mali ali bau bangkai. Ya lain nih bau bangkai mensia bala peninga. Enda baka bau bangkai jelu ke udah parai nya ya. Ya paman antu nakal ka nguing-nguing pala ngiga angin ke bukai. Enda nemu meh engka tanah ke kena sida iya nimbun niang nya suba enda entu merempit endar deh. Tang basah memagang gari enggau tubuh niang ke gali dalam sentubung nya diperati sida iya. Ai warna tanah pekat baka tai sipeng kitai nya laban ai tanah tama ke dalam sentubung kia. Tubuh niang dalam nya pan kembai nyau semuti kena meretas. Ari gaya dipeda sida iya, tak baru ka lu luluh isi enggau tubuh iya, kulit kuyu iya nyudah ka nenarit labuh ke pending. Mua iya kembai laban lama udah berendam ba ai sentubung nya tadi. Perut nya meh muti ka meretas. Nyadi gari ke ngebap ari pun punggung iya nyentuk kaki dangkat. Ke tukang sengkubang nya magang-magang beteritik aja ai nya baka gari basah ke diangkat kitai ari dalam beledi. Gari baya iya entadi pan disimpan dalam plastik chelum ka diengkah sama enggau baya iya ke bukai legi. Sepengudah semua baya gari iya diambi, sida pan lalu nanggung dinding pampan sentubung nya. Sekali dinga tak semerup. Bangkai niang labuh ari sentubung ke udah repuk nya tadi nyi tanah nyu rebuh laban ai. Sida tukang sengkubang pan lalu bela perening pangan diri. Bela jampat sida iya ngeju ke dinding sentubung nya ke atas lalu nanggung iya ke atas. Udah nya tubuh iya perlu simpan ba sentubung ke baru. Nadai nyangka sentubung nya ke jai repuk baka nya laban ke nya nyu. Agi tiga taun. Maya nganjung nia nya ke pendam baru, nadai ga nya nya ku jerita. Genap seminggu manah sida iya tembu mindah ke 40 iti pendam. 40 iti pendam seminggu bala Cina nya ngereja ke nya ku jerita. Mindah ke ari pendam lama. Ngagai pendam baru kin. Nyadi bisi ga sekeda sentubung ko jerita. Sentubung kenang digaga ari tebelian. Au. Maya sida ke nyengkubang pendam tadi tagi begenyeling perenching bekilat sentubung nya tadi ke gaga ari tebelian taja pan udah lebih lapan tauka sepuluh taun tumbak dalam tanah din. Maya sentubung ke tebelian nyedangkat sida iya, orang ke empu bangkai tadi bala nya lalu ngelap iya meresi ke sentubung nyabak penama semua meh dibalut ngena plastik ke burak nya iya ke senayau ke tebal nya au. Udah dibalut tadi nya sentubung ke tebelian nya tepu ba van bai ngagi pendam baru kin. Nama deh tembu meh pengawa sida serumah mindah ke Sentubung ari pendam lama ngagai pendam baru. Diatu alai nyedia nyu rata nyu beresi laban nyu dikupas ka dikena ngaga jalai Pan Borneo. Diatu palan pendam lama nya endang semampai ulih dipeda ari tisi jalai. Maya mansa pendam nya, enda gegeli. Engka laban ke udah teleba ngabas nya suba. Bisi tiga kali setaun ngabas ke iya sereta tisi jalai amat-amat mina bentara ke parit aja. Nyadi jaku tangkan orang ke bempu cherita tu tadi ngagai kitai semua ke bisi ninga cherita tu ba channel Panggau Libau TV. Anang sengapa ngetu kemi ba tisi jalai. Laban mayuh amat orang ngetu ba palan tapak pendam lama sida nya ngetu kemi. Ukai nama, kitai penda nemu nama utai ti deka nyadi. Au suah kan meda orang ke bisi sidin tepeda ke ba jalai pendam sida iya nya. Au enda ga ngemba diri pia tang awak. Kitai sama bejaga-jaga, pia ko pesan orang ke empu cherita tu tadi. Ba cherita tu, aku endang sigi sengaja enda minta gambar ba iya taja pan iya bisi gambar tau video. Laban utai tu privasi sida iya ke empu pengawa lebuh meh kitai meda gambar tang chukup iya bekunsi ke pengawa sida iya ke mindah. Ke sentubung ari pendam lama ngagai pendam baru sida iya. Tang diatu utai nya nyudah nyadi jalai Pan Borneo dipansa kitai kulu kili. Nyadi peninga cherita kitai enda panjai pandak naka tu ngan nyadi tampung agi. Kitai deka betemu ba cherita baru ti deka datai enda lama da agi. Nyadi ba sekali tu aku ngeleka ka kitai ba ditu. Terima kasih kita udah mending nyentuk kambis. Channel Pengau Libau TV tetap nombor satu ba ti kita bala peninga semua. Nya aja terima kasih. Bye bye.